Cuntierra in sa maggioràntzia pro sas prioridades de afrontare deretu chin d'unos cantos dibàtidos internos pro comente organizare s'agenda polìtica. Intre sos primos temas de tratare sunt duos sos provedimentos, sa riforma funtzionale de sa sanidade e sa prima manovra finantziària bera de custa legisladura. Sa presidente de sa Regione Alessandra Todde zai in antis de sas festas de Nadale aiat decraradu chi sa riforma de sa sanidade fit sa prioridade, ma sa maggioràntzia sua matessi non fit de acordu. Su Partidu Democràticu at pesadu dudas mannas supra sa riforma, aviande discussiones internas chin addòbios de sa diretzione generale pro detzìdere su percursu de sichire. In s'ìnteri de s'addòbiu de Aristanis su tres de jannàriu, a su Cussizu est arribada sa notìfica de s'ordinàntzia de s'ingiuntzione de su Cullègiu regionale de garantzia eletorale pedinde sa decadèntzia de sa presidente pro irregularidades in sa rendicontatzione in campagna eletorale. Su PD, tando, pro non comprumìtere s'andamentu de sa legisladura, at detzisu de apogiare chin prus fortza sa presidente, arribande a un'intesa, Dare sa precedèntzia a sa riforma de sa sanidade a conditzione de concruire s'iter cantu prima. Un'acordu chi no est agradiu a totus in sa magioràntzia. Unos cantos difatis ant pediu de dare cara tratende sa riforma, sichinde s'iter prevìdiu dae sa commissione cumpetente chentza fortzaduras pro non detzìdere tropu in presse e fàghere isballos. In s'ìnteri, s'aprovatzione de sa manovra finantziària est suspesa, Pro cras est prevìdia una sètia de su Cussizu regionale pro aprovare un'àteru mese de esercìtziu provisòriu. S'assessore Meloni at dadu a ischire chi s'obietivu fit de aprovare sa manovra intro su mese frevàriu, ma s'opositzione est cumbinta chi custa iscadèntzia non s'at a rispetare. Pro sa minoràntzia, difatis, s'arriscu est chi s'arribet chin s'esercìtziu provisòriu fintzas a su mese de aprile, addasiande sos traballos de su Cussizu. Lunis, tres de frevàriu, sa presidente de sa Regione at a relatare in àula in mèritu a sa decadèntzia. Su Cussizu de sos Ministros at detzisu de impugnare sa leze de sa Regione Sardigna supra sas àreas idòneas e nono a pònnere impiantos de energia dae fontes rinnovàbiles aprovada dae su Cussizu regionale su chimbe 'e Nadale de s'annu passadu. Pro su guvernu unos cantos puntos de sa leze sunt contràrios a sa normativa istatale europea in matèria de energia e benes culturales. Sa nova est arribbada cando galu sunt isetende sa sentèntzia de sa Corte Costitutzionale in mèritu a un'àteru ricursu de su guvernu contra a una leze de sa Regione, semper in matèria de energia. Est a nàrrere sa moratòria chi previdit de firmare pro degheoto meses su fràvicu de impiantos rinnovàbiles novos in Sardigna. Custu manzanu est arribbada sa rèplica de sa presidente de sa Regione, Alessandra Todde, acusat su guvernu de àere violadu s'Istatutu sardu, chi li reconnoschet su diritu de partetzipare a su Cussizu de sos Ministros cando si discutint temas de importu pro sa Regione. Semus istados sa prima Regione in Itàlia a aprovare una leze supra sas àreas idòneas in antìtzipu rispetu a s'iscadèntzia posta dae su guvernu, at nadu sa Todde. Sa Regione Sardigna s'at a difèndere in dae innantis de su zuze, gai comente amus fatu in tema de regionalismu diferentziadu, at sutalineadu Alessandra Todde, mandende un'abisu a Roberto Calderoli chi at propostu su ricursu. Bi sunu duos sardos puru intre sos indagados in s'operatzione Viper 2 mandada a dae innantis dae sa politzia e coordinada dae sa Procura de Venètzia contra a sa pedopornografia in rete. Degheoto sas provìntzias italianas interessadas, fintzas sa 'e Tàtari, chin dòichi arrestos, batòrdichi dinùntzias e bintises percuisitziones, in prus de su secuestru de mizas de documentos chin màzines de minores. In Sardigna sa politzia postale de Tàtari at arrestadu un'òmine de trintot'annos de Buddusò. In su computer e in su telèfono suo an acatadu chentinas de vìdeo e foto de minores chi cumpartiat pro mèdiu de sas aplicatziones Viber e Signal. Gestiat fintzas unu canale dedicadu a cuncambiare materiale chi pertocabat neonatos. Indagadu un'òmine de chimbantachimb'annos de Calangianus, perquisinde sa domo sua, Sos agentes ch'an secuestradu ordinzos informàticos chin materiale cumpromitente. A livellu natzionale s'operatzione l'at mandada a dae innantis su Centru Operativu pro sa Seguresa Cibernètica de Venètzia e est mòghia da un'inchiesta pretzedente chi s'annu passadu at bidu sessanta percuisitziones e bintoto arrestos de membros de comunidades internatzionales in rete de pedòfilos. Sos investigadores suta copertura in una prataforma de messàgios ant monitoradu belle chentutrinta ispàtzios virtuales ue colaban mizas de foto e vìdeo de abusos a minores. Sas sinzalassiones supra sos utentes istranzos las an trasmìtias sas autoridades cumpetentes pro mèdiu de sa cooperatzione internatzionale de politzia. S'importàntzia de si pòdere esercitare chin unos cantos dispositivos novos pro afortiare sas cumpetèntzias professionales de su personale sanitàriu de su chentedegheoto, ma fintzas de su personale tècnicu e de sos sucurridores làicos. Est s'impinnu de sa Reus, chi at zai investiu prus de chentusessantamiza euro pro comporare istrumentatzione de sa prus moderna, fintzas manichinos chi figuran pessones de edades diferentes, presentados custu manzanu in sa sede centrale de sa Reus in Nùgoro. Sunt belle chimbemiza sos sucurridores de sa rete chentedegheoto in Sardigna, intre làicos e operadores sanitàrios. In sos annos imbenientes, gràssias a s'istrumentatzione nova, an a àere sa possibilidade de partecipare fintzas a cursos galu prus ispecializados pro chie òperat in sa rete de emergèntzia. Sa dimanda est, fit Nenad Markovic su problema de sa Dinamo? Biende su bellu jocu de sas ùrtimas garas fortzis eja. Chin s'arribu de Massimo Bulleri in panchina, su Bancu de Sardigna at mudadu grista e mentalidade, acatande continuidade e jocu chi cumbinchet. E a pustis de sa bìnchida chin Bologna, Tàtari at bintu chin Le Portel chin su puntègiu de otantoto a setanta in sa FIBA Europe Cup. Unu resurtadu chi, fintzas si non balet pro sa cualificatzione, serbit pro lis bestire ànimu. Sa Dinamo at jocadu chin maturidade e energia, tancande sa partia chin d'una difesa de primore in su segundu tempus. A cantu paret Bulleri l'at torradu identidade e atza a un'iscuadra chi fintzas a una paja de chidas faghet fit in afannu. Chin custa bìnchida Tàtari evitat s'ùrtimu postu in su girone, ma s'obietivu abarrat su campionau, mescamente chin sa gara contra a Scafati, in custa ocasione puru s'iscuadra targada Bulleri depet cunfirmare su mudamentu in bonu.